Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, kuv coj nej los saib kuv dab laug ob tug lau qaib na, tshuav muaj plaub tug na, tshuav ob tug tsis, yog tias tsis khi no na. Zoo nkauj heev na, ob tug no na zoo nkauj thiab ko tw ntev heev na ib tsoom phooj ywg na. Qhia no rau nej, yog tias leej twg nyiam qaib tw ntev, yuav coj mus ua noob quas zoo no los leej twg xom cai los tiv tau tau na. Yog ob tug no yog muag tag nrho na. Ob tug no ces muaj suab qua tag nrho na, tus pem, tus sab pem na, tus sab pem ces qaib uas tsaib no lawm, ho tus no ces qaib xyoo no qaib mos mos xwb na, ko taw xyov puas tau ntse thiab. Yog li ntawd kuv tso suab qua rau nej mloog na, leej twg nyiam los nug tau na. Quas zoo no na, tus no ces yog tus ntev sab pem na, tus ko tw ntev suab zij sab pem na, qaib xyoo ntau na, zoo nkauj heev na. Yog li ntawd tso tus qaib mos nram no saib qua li cas na tsoom phooj ywg na. Qua zoo nkaus ib yam li no na tsoom phooj ywg na. Yog leej twg nyiam nug tau na. Tus no qaib mos mos xwb na, tus qaib no nej tsis ntsia tus ko taw mas nyuam qhuav cuab hawj kiag xwb na, ko taw mos mos tag nrho na. Qaib mos xwb tab qaib teeb teeb lawm, qaib daj. Cov no yog cov no qaib tw ntev na, qaib tw ntev, qaib qua zoo thiab qaib zoo nkauj heev na tsoom phooj ywg na. Yog leej twg nyiam los nug tau. Ob tug no yog muag tag nrho na, las qhas pem kas ees na. Yog leej twg nyiam los nug tau, sau ntawv tau, hu rau kuv tau na tsoom phooj ywg na. Kuv mam li ho qhia tus nqe rau nej na ib tsoom phooj ywg, sib ntsib dua na.